one of a kind, irreplaceable. How did I get so blind and so cynical? If there's love in this life, we're unstoppable. No, we can't be defeated. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. Get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Espero que esa promesa a mí me ayude más de lo que me ha ayudado la película. Con el grupo, la manada, la tropa y la comunidad, clan también presente. Saludos de promesa. Prometo hacer cuanto de mí dependa para cumplir mis deberes con Dios y con la patria y ayudar al prójimo en toda circunstancia y cumplir fielmente la ley Scout. ¡Toma descanso! Queridos amigos, hermanos, por favor, a los nuevos promesados, el saludo completo. 1. Respondan el saludo, chicos. 2. Bien, señores. Bienvenidos. Quédense.
estar frente al fuego es algo que un fuego nos ilumina. Siempre tenemos una luz que nos va a guiar, una luz que nos va a acompañar. Eso significa siempre el fuego para nosotros. El fuego es importante y espero que esta fogata, que es la primera que tenemos como grupo, no sea la última, también sea para todos, nos guíe, nos ilumine. No solamente como scouts, sino como personas. Para saber tomar decisiones, para saber tomar para saber estar en qué momento, en qué lugar. Por eso. To beat the pressure down, when you need to find a way to breathe. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. If you wanna see when the cloud is gone, used to be so easy, can't you see?